taze zencefil. Bundan incecik bir dilim keselim. Bıçakla. Şöyle. Bunun için bize gerekli olan bir dilim, incecik bir dilim zencefil dilimi. Evet. Evet. Bu zencefilin üzerine bir limon suyu koyacağız. Demleme şeyimiz Kaynar yok su mu? lazım. Bir de bardak lazım. Bir dilim zencefili koyduktan sonra üzerine bir limon suyunu koyacağız. Onun üzerine bir bardak kaynar su koyacağız. Bir kaşık da bal koyacağız. Evet. Bu tabii bu suyu az koyalım. Evet. Zencefili aldık mı? Şöyle yapalım. Kabuğunu soyduktan sonra olacak tabii. Şöyle. Şunu koyuyorum. Limonu. Bunun üzerine kaynar su koyuyorum. Şöyle. Bir kaşık da bal koyuyorum. Bir kaşık alayım. Şuradan alabilirim. Balı bu kadar büyük kaşıkta koymaya gerek yok. Yarım yemek kaşığı gibi diyelim. Bunu karıştırıyorum. Hocam soydum kabuklarını. Atayım mı? Atabilirsiniz bir Tamam. tane daha. Bal da eridi gördüğünüz gibi. Çocuğun içebileceği sıcaklığa geldiği zaman bunu içirebilirsiniz. Zencefili bazen çocuklar sevmezler ama bal ve limon onun o keskin tadını da biraz kıracaktır. Bu özellikle nöbet halinde öksürüyor olan çocuklarda çok yararlı bir şey. Bunun alternatifi bildiğiniz gibi ıhlamur. Ihlamuru hazırladıktan sonra içine bal koyabilirsiniz. Bu da çok güzel öksürük şurubu Süper. gibi olur. Tadı da Süper. çok güzel. Ihlamuru yaptıktan sonra içine yarım limon sıkarsanız ve bir kaşık balla bunu servis yaparsanız çocuğa, bu da çok faydalı bir şey. Öksürük çok şiddetlendi. Baktınız ki nöbet gibi oldu. O zaman birer tutam ada çayı, bir tutam kekik, bir tutam rendelenmiş zencefil olabilir veya toz şeklinde olabilir. Bir tutam da yaprakları kurumuş ebegümeci, bunu suyla ve balla karıştırıp bunu da içirebilirsiniz. içirebilirsiniz. Bu taze zencefil. Bundan incecik bir dilim keselim. Bıçakla. Şöyle. Bunun için bize gerekli olan bir dilim, incecik bir dilim zencefil dilimi. Evet. Evet. Bu zencefilin üzerine bir limon suyu koyacağız. Demleme şeyimiz Kaynar yok su mu? lazım. Bir de bardak lazım. Bir dilim zencefili koyduktan sonra üzerine bir limon suyunu koyacağız. Onun üzerine bir bardak kaynar su koyacağız. Bir kaşık da bal koyacağız. Evet. Bu tabii bu suyu az koyalım. Evet. Zencefili aldık mı? Şöyle yapalım. Kabuğunu soyduktan sonra olacak tabii. Şöyle. Şunu koyuyorum. Limonu.